Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. So, jetzt schaue mer mol, was do übrig gebliwwe is. Brennendes Schiffswrack. Un es sin mol wieder nur Clementine un AJ. Gucke, wer noch überlebt hat. Ja, das dacht ich mir. Wer hat en erschlache? Louis. Okay, okay, okay. I'm really sorry about your tongue, but at least you're still alive. Okay, komm. You have no idea how happy I am to see you right now. Get the fuck off of me! Okay, Violet. Un etliche Walker. Gut, der kann sich nur mit'm Stää verteidige, das is super. Jawohl. Are you okay? Yeah, my ass is a little singed, but I'm good. Okay, gut. Fuck. I can't believe that worked. Lou. What happened to Minnie? I don't know. I lost track after the explosion. Die is es meiner Meinung nach aa net schad, wenn die tot is. Klar, okay, die kenne mer eigentlich sich selwer iwwerlosse, is mer scheißegal, was mit denne passiert. Die sin der Feind im Prinzip, von daher is mer egal, vor allem wenn se noch zu dritt sin. Das schaffen die. Okay, Aasim un Omar. You guys made it. Sehr gut. There's more walkers than I can count. That explosion drew them right to us. Ja, is jo klar. Cool. We knew this would happen. Jo. We just have to get off this beach. Okay, Fluchtweg suche. Tja, do sieht noch was aus, ne? Das könnt was sei. Ah, Ruby un Willy. Ruby, Willy! Ach, Mann! Come on! We're getting out of here! Net rumkreische. There's no end to these little shits! Put 'em down! Ja, das war nämlich klar. Hopp, hopp, hopp. Shit! Clem, do something! Die hätt schon rumkreische dürfe. Un du zuerscht. Ja, in de Hals. Sehr gut. Oh, die is richtig aagepisst von uns. Also von Clementine im ganz Besondere. Knusper, Knusper, Knäuschen, wer knabbert an meinem Raider-Mäuschen? Okay, sie lebt noch. No! Get away from her! Tja, dei Gruppe is am Arsch. Bleibt nur noch Arschkriecherei bei deiner ehemalige Gruppe, ne? Ob se das mit einer durchbohrte Schulter noch hiekriegt? What the hell is she doing? She's gonna get herself killed. Ja. Der anner is abgeknuspert, die is gebisse. Tja. Das war's dann. Wenn se gebisse is un net sofort amputiert, Everyone run for the cart. I'll stay back and cover you. Dann war's das wohl mit ihr. I'll be right behind you. The second I see an opening, I'll make a break for it. Okay. Bringt euch in Sicherheit, Leute. I'll see you on the other side. Damn right. AJ, go with them. No, I'm staying with you. Thanks, kiddo. Auf ihn könne mer dann doch noch zähle. Es is halt e sehr intensive Beziehung zwische Clementine un AJ. Erschieße die Beißer. Okay. Na dann. Walker abmurkse. Das Mal muss ich nur de Kreis treffe. Un net direkt die Gesichter. Das is wohl wesentlich einfacher so. Als wenn ich mit dem Fadekreuz präzise ziele muss. Ja, die is sowieso erledigt. Okay, jetzt is es sowieso endgültig am Arsch. Die Frau Knusperbacke. Mir könnten se noch umbringe. Einfach aus Gnade. Oh, oh. Ja. Bumm. So, damit hat sie sich selber in die Luft gejagt. Alter Falter, aber dere heul ich kä Träne noch. Ah, okay, es war nur die Granate verschwendet. Die is tot. Dein Messer fehlt. Oh oh. Da sind noch e paar Flusskadaver. Ah, gegen die ganze Herde kannst du nicht kämpfen. Genau, Tenn. Der is klää und wendig, der kommt durch. Geh weg, du Puckelknecht. Und mir hän kä Zeit, die Walker abzumurkse. Die kriegen nur e paar Mal gegens Knie getrete. Das langt auch. So, bis die wieder aufgekrabbelt sind. Geh weg, du Knusperkarl. So. Jawoll. Das nemm ich, das Messer. Jo. Okay, gut. Sieht ja aus, als hätten mer's überlebt und beendet, ohne dass mer großartig dabei Leut verlieren. Die Plünderergruppe is jetzt endgültig tot, das is auch nur recht so. Schade, ich hab eigentlich gehofft, wir sehen's Delta vielleicht. Und do is James. Sehr schön, okay. Der hat auch noch de Whisperer-Kampfstil mit zwo Messer. Die Whisperer kämpfen ja eher mit Messer, aber mit em nur. Nur Beta war der, der mit zwo Kukris gekämpft hat. Oder mit Langmesser. Ich bin mir nicht sicher, ob's Langmesser oder Kukris waren. We'll have to squeeze through there. We don't know where it goes. Well, we do know there's walkers in the other direction. But Move it, dummy! Ne? I saw his eyes when he did it. I saw the bloodlust in them. What are you talking about? Ich glaub, den hämmer, Go. Ich glaub, den hämmer verlore als Freund. Der war alles andere als begeistert davor, dass Clementine zugeloss hat, dass Lily stirbt. Ich froo mich, ob se so oder so gestorbe wär. But not for long. Damn it. It's so dark in here. We can't move forward without a way to see. I'll figure something out. Okay, baue eine Fackel. Rede mit Tenn. Clem, did you see Minnie out there? I didn't see her anywhere. Ich denk, ja, die Wohret verdient. Doesn't mean she escaped. I don't know. I saw her on the beach. She was bitten, Tenn. Er hat die Wahrheit verdient, find ich. So she'll go to the next place with Sophie. They can be together. That's good. Scheiße. Er is aa net grad begeistert von uns. If they get in here, I'm going to have to kill them. I don't want to do that. Ja, das weeß ich. Ich bin froh, dass der überhaupt überlebt hat. Die versuchen sich durchzuquetsche, aber das kriegen se mit ihrer Motorik net gebacke. Früher oder später kommen se aber wahrscheinlich irgendwie durch. It's so dark in here. I'm working on it. It doesn't feel safe. There's too much danger outside. I wish I had a gun. We'll be out of here soon. Okay. Ja. So viel zu der Persona. Was hämmer do? Spielzeug? Another one. Gotta get home before AJ can play with it. Tja. Anscheinend, du hast eingesammelt Bianca Blumenkohl. Immer seltsamer. Ja, wo die auftauchen. Is das wirklich e Leiche, oder? Okay, Stofffetze. Trocken genug zum Verbrennen. Das is schon mal gut für e Fackel. Ich befürchte aber auch immer, dass die Leut wieder aufstehen, ne? Aber tote Überlebende Haben meistens die beschte Sache dabei. Weil die wussten, worauf's akommt. Und die hän dann meistens richtig gute Scheiß dabei, den ma wirklich gebrauche kann. Deswege, die Leiche von Überlebende zu fleddern, is immer praktisch. Walker, vor allem wenn se schon seit Anfang a Walker sin, hän se nur so en Quatsch dabei wie wir. Hausdeerschlüssel, Autoschlüssel, Geldbeitel, lauter so Quatsch, den ma in dere Welt nimmi braucht. No way we're swimming through that. Okay, schade. Gut, vielleicht soll ich mich ja wirklich e bissel dummle. Was hämmer do noch? Do is Holz. Das wird unser Fackelgriff. Dann brauche mer nur noch Öl oder ähnliches, damit's ach hält. Stock, Holzhaufen. Do wird wohl der Stock besser sei, denk ich. Und was hämmer hier? Kristall. Oh, das is en Amethyst, glaub ich, oder? Might look nice in our room. Just have to get home first. Okay, aber noch en Sammelgegenstand gefunde. Sehr schön. Du hast eingesammelt Kristall. Hübsch. Kristall, fein schön. Okay, dann gucke mer erschtmal de Holzhaufe a und dann de Stock. Damn it, it's all too wet to burn. Okay. Das dacht ich ma. Glücklicherweise liegt direkt newedran trockene Stock, newe am nasse Holz. Water's moving fast. Too dark to tell how far it even goes. Okay, dann. Greif nach Stock. Okay. Need some way to start a fire. Keine schlechte Grundlage. Ja, Feuer. Feuerstein wär ganz nett, ne? So, darüber komme mer net, aber die Grotte sieht ziemlich cool aus. Höhlenwand. Is das Flint oder? Perfect. Flint. Ja. Du hast Feuerstein. Nur ein kleiner Funke. Okay, good. Look, there's another tunnel over there. Okay. It's too far. Well, we just gotta find something to help us cross. Hey, diddly, hey, Walkerino. Müsse mer über die Steinche springe. We'll be home before you know it. Finde einen Weg hinüber. Ja, das sieht aus, als wär der Bach ziemlich schnell unterwegs. Wie sieht's dann bei euch aus? Könne mer mit euch redde oder so? Ja, die quetschen sich allmählich gut durch. Aber sobald se hier sin, müssten se durch de Bach latsche und da werre se eh mitgerisse, wenn der ziemlich schnell unterwegs is. Too far for us to jump across. There must be something we can use as a bridge. Und hier? Rocks are too small to walk across. Wahrscheinlich sind se auch durch das, something flowing downriver. Dadurch, dass se nass sind, sind se wahrscheinlich auch rutschig wie die Sau. Not sure where it goes, but it's our only option. Okay. Vielleicht hier denn? If I yank that out of there, it would drift down the river and get caught in the rocks. Could work as a bridge. Okay, das is ääni von de rote Optione. Vielleicht hämmer noch e anneri Option. Ich hab's ja schon bei der, es müsste die vorletscht Episode gewese sei. Ich sag ja immer, möglicherweise gibt's auch e anneri Art, dass mer mehrere Auswahlmöglichkeite hän. Und ich will do nix unversucht losse, indem ich mich nochmal kräftig umguck. Aber sieht wohl net so aus. Clem, are you gonna find a way across the water? Yeah, I will. Aha. Der Tote könnte noch e Möglichkeit sei. Nee. Okay, schade. Ich hab gedacht, der Tote wäre möglicherweise noch e Option für uns, aber wie's aussieht, nee. Wie's aussieht, wohl eher net. Ih. Okay. Na dann. Bleibt ja wohl nix anderes. Ja, das wird wahrscheinlich ziemlich grottig. Wortwitz. Okay, das hält. We just need to go across one by one. And then we'll move the rocks out of the way. Nein! Okay, nur uff die Schnut gschlache. Ja, der versucht die Walker, wenn möglich, net umzubringe. Der werd gleich mitgerisse, ich seh's jetzt schon. Sündeli Dündeli. Ja, die stehn ja ach einfach wieder uff, ne? Was passiert, wenn man Zombie azündet? Man hat en brennende Zombie. Na dann, aber hoppla jetzt. Is ja klar, ne? Die können do kein Halt mehr finde, grapschen aber noch mehr. Und das bringt alles ins Wanke. Ja, aber do kommen se net drüber, wie ich mer schon gedacht hab, die werden vom Bach mitgerisse. Und mit viel Glück zünden se sich gegenseitig a. Aber eigentlich würden se nix Ufersucht losse, zum Ufer weiterzukomme in The Walking Dead. Ich mein, das is ja net so, die hän e Hindernis, do kommen se net durch und lernen draus. Die würden einfach alle plump in de Bach reilatsche. Weil se halt ihr Futter do drüber sehen. Okay, ich bin immer gespannt, was es mit James zur Folge hat. Ich bin mer sicher, der hätt auch uff'm Boot sterbe könne, wenn ich do irgendwie falsch gehandelt hätt. Ich bin froh, dass es bisher so gut wie alle überlebt haben, nur Mitch hab ich anscheinend... Ja, den hätt ich verhindere könne. Das is wie bei Until Dawn, wo ich alle hab rette könne, bis uff enner. Aber dazu müsst ihr mei Until Dawn Let's Play gucke. Mach ich überhaupt kä Werbung hier. Ich doch net. So. Okay. Neue Höhle, neues Glück mit viel Stalagmite. Sind ach, ja, Stalaktite sind ach dabei. So, newebei, Stalaktite wachsen von owwe noch unne und Stalagmite wachsen vom Bodde noch owwe. Falls ihr das net schon längst wusstet. Ja, e bissel klugscheiße muss ich auch mal hin und wieder. Which way do we go? Tenn, do you see a light down any of these tunnels? Ich glaub, der is etwas stinkig grad, kann das sein? You brought this on yourself. Das dacht ich mal, an dem kommt jetzt auch wieder all die Gewohnheit raus. At least. Und er versucht jetzt AJ auch zum Pazifist zu machen und weg von ihr, weil er Clem als Quelle der Gewalt sieht. Follow us after that. I break your leg. I won't let you take him. I won't let you make him a monster. Das hab ich schon kumme sehe, Jungs, in der Art. Not any further. Clem! You're coming with me. Der sieht sich in AJ reflektiert. Anyone harm. It has its limits. You found them. I'll kill you before I leave her. Aber bring en net um. Ich mag James trotz allem, auch wenn er You did this. Knacks hat. You made him this way. You had him empty an entire clip into that woman's head. It was only half a clip. Is this what you wanted? Net wirklich, nee. Boy who only sees an answer at the end of a barrel. Steckst in den Arsch. And tell me this is what you wanted. You didn't see what she did to our friends. It's easy to judge when you don't have the facts. I'm not the only one handing out judgment. James wird sich das His is fueled by rage, Clementine. Rage he's carried for a long time. Too long. You told me you wouldn't let him become a killer. I liked it. Oh, oh. Uah. I liked killing. It made me feel strong. I don't care if it was murder. I don't care if it was anything. Ach du Scheiße. It felt good. Best feeling I've had in a long time. Maybe ever. Alvin Jr. That is not what I taught you. Not about how you feel, how you treat people, how you think. I'm teaching myself now. The wrong lessons. Says you. Oh Gott, oh Gott. I never taught you to find joy in killing. AJ, you can't really believe that. Please, think about what you're saying. Stay out of this, or I swear I'll claw your fucking eyes out. Neither of you are listening. Anyone that wants to hurt us should be dead. And I'm not sorry about it, and I'm not gonna feel bad about it. Oh Gott. Der Trotz von em Kind mit der Abgefucktheit von einer Postapokalypse. When you did. You always said surviving was the most important thing. Oh Gott. Be strong. Be brave. If something wants to hurt us, shoot it right in the head. Ach du Scheiße. Killing Lily made us safe. There's nothing wrong with liking that. Boah, Mann. Is das jetzt schon ein absoluter Psychopath? You think you can change him? Do it then. Talk to him. Oh, Scheiße, das sind nicht mehr irreparable Schäde, sind das. Das kriegt man nicht mehr zurückgeschraubt, hab ich das Gefühl, aber ich versuch mein Bestes. Und zwar iwwermorje bei Let's Play The Walking Dead, die letscht Staffel uff Pälzisch. Machen's gut bis dohi. Eiern Yankee.